Ndizoona kuti si mabanja onse omwe ali amuyaya. Mzimayi uyu mukumuona apayi wakwati wapo kokwana ka 20, kusweredwa mtima ka 20, kunamizidwa ka 20, ndipo waphunzira maphunziro okwana 20, ndipo pano akadali single. Mzimayi uyu ndi ndani? Ndi chani chinapangisa kuti mpaka akwatiwe kokwana ka 20? Moyo wake wa masiku onse umamuyendera bwanji? Ine ndine Dean Studios, alani pompo musasunthe poti ndabwera ndi tsatane wa nkhani. Mabanja onse 20 ndi banja limodzi lokha lomwe linakhazikika kwa nthawi yokwana zaka 4, koma mabanja ena onse amangotha nthawi kochepa. Dzina lake ndi Veronica kuchokera ku Kenya. Anabadwa mu chaka cha 1953. Anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana aliyense amabadwira atakwana zaka 17. Bambo a Veronica anamupezera Veronica mamuna yemwe ankati ndi wabwino kwambiri, ndipo zinatenodi. Anakwatirana. Zinatha zaka 4 ndipo banjali linatha kamba kuti Veronica sankayima mu zaka zonsezi. Monga aliyense amafunira kukhala ndi nzake wapambali pa nthawi zonse, Veronica anapezanso dolo wina yemwe anakwatirana naye. Zonse zimayenda bwino lomwe, koma zitatha zaka zitatu banja linso linatha popanda mphaso iliyonse m'banjamo. Moyo always ndi mpikisano omwe kolowera sitidziwa. Choncho Veronica anakana kugonja mu mpikisano uwu. Anali mchikhulupiriro kuti patalike olo pafupike bwanji azapeza nthiti yake yeniyeni. Anakakhala ndi anti yake komwe anapezako mamuna, koma posakhalisa anasiyana. Wapitanso kokhala ndi ankolo ake komwe anapezanso njonda ina, ndipo sipanapite nthawi banja linathanso kamba kuti makolo amamunayu amalowerera banjalo. Sipanadusenso nthawi napezanso mamuna wina konko kwa ankolo akewo, banja nkuthanso. Veronica anapezeka ndi matenda oopsa osachizika, komano mpikisano wa moyowu si unamufowoketse kupikisana nawonso. Pa nthawiyo nkuti Veronica anali kamkazi kowala kopereka mudyo kwa achinyamata ambiri. Pachifukwachi mabanja samamusowanso, banja kungotha mamuna pompo ankapezeka. Ndipo patani imeneyi imachitika kwa nthawi yayitali, kuchoka uku kufika uko, onsewo nkukhala mabanja mpaka mzibambo namba 9 yemwenso anaoneka ngati walimbirako, koma nkati akufuna mwana. Ndipo Veronica anampasa mamunayu mwayi kuti atha kupereka mwana kunja kwa banjali kamba kuti iye sizikutheka, ndipo zinaterodi. Koma pamapeto pake mamuna uja anakwatira mkazi woberekayo. Veronica sanasiye kuzisamalira, kuziphoda, ndipo amuna sankasowa muja akukusowerani inu muja. Apa tikukambatu amabanja osati zibwezi. Kenako anaganiza zosinthadera kuti mwina imuduse nyengo ina, ndipo anapita ku tawuni ya Nairobi komwe anakafikira pa tchalichi nkuzipereka kwathunthu kwa Mulungu. Abusa a tchalichiyi anamulandira ndi manja onse awiri, ndipo anakhala kwa chaka. Koma mkati mwa chaka chimenechi anapeza azinzake kumeneko omwe amapita nawo out nkumakamwa mowa, kunjoya ndi zina. Muchilankhulo chogwirika titha kunena kuti anayamba kauhule kankabisira. Choncho anapezanso mamuna wina yemwe anapangitsa Veronica kuchoka pa tchalichipo nkumakakhala ngati banja. Koma amati amuna akapita ku ntchito, iye nkumagulisa malonda osaodawa kumbuyo kuno. Tsiku ndi tsiku banja nkumayenda, kufikira tsiku lina mamunayu atadziwa zoti Veronica akumagulisa iye akachoka, ndipo banja linathera pompo. Kageni akaka kanalowano mwa Veronica, ndipo anapezeka anali oyembekezera kuchokera kwa mamuna wamba yemwe olo iyeyo samamudziwa. Nkubadwa mwana, ndipo zitatha zaka zitatu anamutumiza mwanayu kumuzi kwa achibale, iye nkusalabe single. Imene itu inali 1996. Anthu ambiri ankadabwa naye Veronica kuti ndi mwayi wanji uwu osasowa amuna, pomwe ena kuti apeze mamuna mmodzi yemweyo akumawasowa muja asowera golire. Veronica anapeza mamuna wa nambala 20, ndipo anakwatirana nkumakhala.
koma Veronica ati vuto lomwe azibambo ali nalo ndilongofuna mwana basi, pomwe iye sakubereka mu nthawi yomwe mwana akumafunikira. Anaganiza zokhala yekha popanda banja, popanda okondana naye, ndipo amakhala yekha ndi mkulu wake wa mwana anamutumiza kumuzi uja, yemwe anazamtulira kwa mayi akewa, iye nkusaziwika komwe analowera. Moyo wake wa masiku onse ndi ovutika popeza akuyenera azipezereka thandizo lake komanso la mzukulu wake, yemwe naye amakanika kupita ku sukulu kamba kosowa thandizo. Mwinatu nkutheka mukusausika ndi matenda mthupi mwanu, ma-ulcers, kuotcha mapazi, simukubereka, mumagwa khunyu, matenda opatsirana pabeli, BP, sugar, zokandakanda ndi zina zambiri. Kulitu dokotala mbambande yemwe amakuchizani kuchokera m'mahebo achikuda. Amathandiza matenda osiyanasiyana malinga ndi mmene inu mukumvera. Iwowa amathandiza komanso kutumiza mankhwala dera lina lililonse komanso m'mayiko osiyanasiyana. Musazengereze, ayimbireni pa 09200995383 akuyankheni mafunso omwe inu muli nawo.